እንዲህ ሲል መከረኝ ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ሰላም ጤና ይስጥልኝ ኖህ ደረበ ነኝ በባለፈው ቪዲዮአችን ስለ ሮምበስ እና ስለ ስኩዌር ነበር ያጠናነው በአሁኑ ቪዲዮአችን ደግሞ ስለ ፖሊጎንስ እና ስለ ሰርክልስ እናጠናለን ማለት ነው 5.1.2 polygons ለዛ polygon ምንድነው definition 5.7 a polygon is a simple closed plane figure formed by three or more line segments joined end to end. The line segments forming the polygons are called sides, and the common endpoint of any two sides is called vertex. Plural is vertices of the polygon. The vertices of the polygon are the pointers where two sides meet. Okay, ከዚህ በፊት አንድ ፖሊጎን አይተናል እሱም ኳድሪላተራል ነው ያለፉት ሁለት ቱቶሪያሎች ውስጥ ለኳድሪላተራል በደንብ አጥንተናል ኦኬ የተለያዩ አይነት ኳድሪላተሮች አይተናል እና ኳድሪላተራል it's a polygon እና ስንት ሳይድ ያለው ፖሊጎን ፎር ሳይድድ ፖሊጎን ነው ኳድሪላተራል ኦኬ እና ፖሊጎኖችን ለሁለት እንከፍላቸዋለን አንደኛው ኮንቬክስ ፖሊጎን ብለን ሌላኛው ደግሞ ኮንኬቭ ፖሊጎን ብለን እና የመጀመሪያው convex polygon is a simple polygon in which all of its interior angles measure less than 180 degree each. Okay, ያንዳንዱ አንግል የconvex polygon ከ180 ዲግሪ ያንሳል ነው። Okay, እዚህ ጋር አሁን ቴታ 1 ብለው ቴታ 2 ብለው ቴታ 3 ብለው ሶስቱም ቴታ 1ም ቴታ 2ም ቴታ 3ም ከማን ያንሳሉ ከ180 ዲግሪ ያንሳሉ። Okay እና ለሌሎቹም እንደዚሁ ነው አሁን ይሄ እዚህ ጋር ያለው this is a polygon ስንት sided polygon it's a three sided polygon ሶስት ሳይድ ነው ያለው እና we call it a triangle okay ይሄኛው ቀጥሎ ደግሞ ያለው 1 2 3 4 አራት ሳይድ ነው ያለው ከዛ we call it quadrilateral okay ቀጥሎ ያለው ደግሞ 1 2 3 4 5 6 ነው ያለው six sided figure we call them hexagons እሱን በኋላ እንመለከታለን the next one is concave polygon. It's a simple polygon which has at least one interior angle of measure greater than 180 degrees. Okay? ከ180 ዲግሪ የሚበልጥ ቢያንስ አንድ አንግል አለው ነው። አሁን እዚህ ይሄንን ፖሊጎን ብንመለከት ኦኬ አሁን እቺ አንግል እቺ ጋር ተሳለችው አንግል እንዴት አወቅን ከ180 ዲግሪ እንደምትበልጥ ወይ ያወቅነው ምንድነው ይሄንን ባረዝመው ቀጥ ባለ መስመር ባረዝመው ኦኬ እቺ ስንት እንደሆነች አውቃለሁ እቺ 180 ዲግሪ ነች ኦኬ እና ከ180 ዲግሪ ተጨማሪ ነው ይሄ የተጨመረው ለዛ የግድ እቺ አንግል ከ180 ዲግሪ በላይ ነች ማለት ነው ለምን 180 ዲግሪ ፕላስ ቴታ ስለሆነች ኦኬ ለዛ ኮንኬቭ ፖሊጎን ነው ማለት ነው ኦኬ እሺ definition 5.10 a diagonal of a convex polygon is a line segment whose endpoints are the non-consecutive vertices of the polygon አሁን ይሄንን ፖሊጎን ብንመለከት ከኤፍ ተነስተን ሶስት ዲያጎናሎች ተስሏል ኤፍ እና ዲ ን የሚያገናኝ ኤፍ እና ጂ ን ኤፍ እና ሲ ን የሚያገናኝና ኤፍ እና ቢ ን የሚያገናኝ ኦኬ we have three diagonals ከኤፍ የተነሱ ማለት ነው እና እቺን ቴብል እንመልከት ቴብል 5.1 number of sides of a polygon and the respective number of the diagonals okay number of sides እዚህ አለ ኦኬ የፖሊጎኑ ባለ 3 ሳይድ ከሆነ number of diagonals drawn from one vertex 0 ነው የሚለው ኦኬ number of sides 3 ከሆነ ምን አይነት ፖሊጎን ነው ትራያንግል ነው ኦኬ እና ትራያንግል እንደዚህ አለ እና ከየትም ተነስተን መሰል አንችልም ኦኬ the number of diagonals that we can draw from one vertex 0 ይሆናል ማለት ነው if the number of sides is 3 okay ቀጥሎ ያለው how about if the number of sides is 4 quadrilateral ቢሆንስ እንዴት ነው የምናደርገው ኦኬ ኳድሪላተራል ቢሆን ደግሞ ሁለት አይነት ዲያጎናል መሳል እንችላለን አንደኛው ከዚህ ተነስተን እንደዚህ መሳል እንችላለን ሌላኛው ደግሞ ከዚህ ተነስተን እንደዚህ መሳል እንችላለን ለዛ ሁለት ዲያጎናል መሳል ስለምንችል number of sides አራት ከሆነ the number of diagonals that we can draw from one vertex ከየትኛውም vertex ተነስተን አንድ ዲያጎናል መሳል ስለምንችል number of diagonals drawn from one vertex አንድ ሆነ ማለት ነው ከዛ በአጠቃላይ number of all of the possible diagonals ግን ሁለት ነው ኦኬ ለምን ሁለት ነው ያሳልኩት በአጠቃላይ ኳድሪላተራሎች ውስጥ ሁለት ዲያጎናል ብቻ ነው እሺ ጥሩ እንቀጥል አሁን ደግሞ number of sides 5 ቢሆንስ ኦኬ 5 5 ቢሆን 1 2 3 4 5 A B C D E ኦኬ 5 sided polygon ቢሆን ኦኬ ከአንደኛው vertex ተነስቼ እንደዚህ ልስል እችላለሁ ከኢ ወደ ቢ ልስል እችላለሁ ከኢ ተነስቼ
ወደ ሲ ልስል እችላለሁ ሌላ መሳል አልችልም ለዛ ከየትኛው ቨርቴክስ ተነስቼ ኦኬ the number of diagonals drawn from one vertex ከአንድ ቨርቴክስ መሳል የምችለው ዳያጎናሎች ቁጥር 2 ነው ኦኬ 2 ነው ጥሩ አሁን ደግሞ በአጠቃላይ total number of diagonals ደግሞ ስንት ነው ኦኬ ከኢ ተነስቼ 2 ሳልኩ ከዲ ተነስቼ ደግሞ ስንት መሳል እችላለሁ ዲ እና ኤ ላገናኝ እችላለሁ ለዛ ዲ እና ኤ ላገናኝ ዲ እና ቢ ላገናኝ እችላለሁ ለዛ ዲ እና ቢ ላገናኝ በቃ ከዲ ይሄ ነው ሌላ ምን መሳል አንችልም ከሲ ደግሞ ከሲ ተነስቼ ወደ ኢ ልሄድ እችላለሁ እሱ ተስሏል ኦሬዲ ከሲ ተነስቼ ወደ ኤ ልሄድ እችላለሁ ኦኬ እሱን እስላለሁ ከዛ ቢ ላይ ደግሞ ቢ ላይ ያሉት ሁለት ዳያጎናሎች ናቸው ወደ ኢ እና ወደ ዲ በቃ ሌላ መስራት አንችልም ከኤም እንደዛው ኦኬ ለዛ አለቀ ማለት ነው ለዛ ስንት ዳያጎናሎች ናቸው ያሉት እዚህ ውስጥ ወል እንቁጠራቸው እስቲ ኤ ከኤ ወደ ሲ ያለ 1 ከኤ ወደ ዲ ያለ 2 ከኢ ወደ ቢ ያለ 3 ከኢ ወደ ሲ ያለ 4 እና ከቢ ወደ ዲ ያለ 5 ለዛ በአጠቃላይ ያሉት የዳያጎናሎች ቁጥር ስንት ነው ማለት ነው 5 ነው ማለት ነው ኦኬ ለዛ እዚህ ጋር ምን እንላለን 5 the number of all possible diagonals 5 ሆነ ማለት ነው ኦኬ መጨረሻ ላይ ያሉ ሰዳቸው number of side n ከሆነ if it is an n a polygon having n sides then the number of diagonals that we can draw from a single vertex is n minus 3 okay why is that why is the number of diagonals drawn from one vertex be n minus 3 እንግዲህ n sided polygon ልንስል ነው okay we are going to draw a polygon having n sides okay we are okay where n is okay where n is an element of the set of natural numbers and n is greater than or equals to 3 okay otherwise we will not have a polygon okay that's the n-sided polygon ካለ okay n-sided polygon ካለ this implies the polygon has n vertices okay this implies the polygon እዛ ፖሊጎናችን n vertex ስላለው vertexዎቹን vertex 1 vertex 2 vertex 3 ያለ need እስከ vertex n ድረስ ማለት ነው okay መጀመሪያ vertexዎቹን ሳላቸው vertex 1 ከዛ vertex 2 ከዛ vertex 3 ያለ ማን ጋር ደርሰን vertex n - 1 ከዛ vertex n በቃ እነዚህ ናቸው vertexዎቹ ክብ ያደረኳቸው ማለት ነው ከዛ ሳይዶቹ ደግሞ ምንድነው vertexዎቹ ማገናኘት ነው ስራቸው ለዛ ያው vertex 1 እና vertex 2 እናገናኛለን vertex 2 እና vertex 3 እናገናኛለን ከዛ ያለ vertex n እና n - 1 ይገናኛል እና vertex 1 እና vertex n መልሶ ይገናኛል ማለት ነው ኦኬ ፖሊጎኑ n ሳይድ ስላለው ኦኬ n vertex ይኖራል ለዛ n ማን እንደሆነ ስለማለት ሁሉንም vertex መሳል አንችልም n ሚሊየን ልትሆን ትችላለች n 5 ልትሆን ትችላለች ለዛ እናውቀው ለዛ አሁን vertex 1 እንመልከት ከvertex 1 ተነስቼ ምን አይነት ስንት ዳያጎናል መሳል ይችላል ኦኬ ከvertex 1 ተነስቼ ወደ vertex 1 ተነስቼ ራሱ ወደ vertex 1 መሳል አልችልም እንደዚህ አድርጌ ኦኬ ለዛ ከvertex 1 non consecutive vertices ጋር ነው የምፈልገው ለዛ ለvertex 1 ኦኬ ለvertex 1 vertex 2 እና vertex n consecutive ናቸው ኦኬ ሌሎቹ ደግሞ consecutive አይደሉም ማለት ለዛ ከvertex 1 ተነስቼ ወደ vertex 3 ልስል እችላለሁ ከvertex 1 ተነስቼ ወደ vertex 4 ካለ ኦኬ ያለ ወደ ማን ጋር ሄዳል እስከ vertex n - 1 ጋር መሳል ይችላል ማለት ነው ኦኬ ባጭሩ ማለት ለሁሉም ወደ ሁሉም vertex 1 ተነስቼ ወደ ሁሉም vertex መሳል ይችላል except vertex 1 vertex 2 እና vertex n መስተቀር ወደ ሁሉም vertex ስላለው ማለት ነው ለዛ በአጠቃላይ የነበረኝ vertex n ነበረ ወደ 3 vertex ብቻ መሳል አልችልም ለዛ ስንት ዳያጎናል መሳል ይችላል I can draw n - 3 diagonals ማለት ነው I can draw n - 3 diagonals starting from vertex 1 ለዛ ነው the number of diagonals that we can draw from one vertex ከአንድ vertex መሳል የምንችላቸው ዳያጎናሎች n - 3 ነው ኦኬ አሁን እስቲ 9 ብትሆን n ስንት ነው 9 ሲቀነስ 3 6 ነው ማለት ነው እሺ አሁን ደግሞ ምን አለ number of all possible diagonals ስንት ነው አለ number of all possible diagonals for an n-sided polygon is n times n - 3 over 2 ለምን እሺ አሁን እዚህ ጋር ልመለሳችሁና
ከአንዱ ቨርቴክስ ስንት ዳያጎናል ነው መሳል የምችለው? n-3 ዳያጎናል መሳል እችላለሁ። ኦኬ n-3 ዳያጎናል መሳል ስለምችል ከአንዷ ቨርቴክስ ስንት ቨርቴክስ ነው ያለኝ? n ቨርቴክሶች ነው ያለኝ። ለዛ ከእያንዳንዳቸው n-3 ዳያጎናል ልስል እችላለሁ። በአጠቃላይ ደግሞ ስንት ቨርቴክሶች ነው ያለኝ? n ቨርቴክሶች ነው ያለኝ። ለዛ በn አባዛችኋለሁ ማለት ነው። ግን አሁን n times n-3 number of all possible diagonals አይሰጠንም in a polygon having n sides። ለምን እያንዳንዱን ዳያጎናል ሁለት ነው የምቆጥረው። አሁን እቺን ዳያጎናል በመለከታት ቨርቴክስ 1 እና ቨርቴክስ 3 እናገናኛቸዋል። ለቨርቴክስ 1 ጊዜ አንድ ቆጥራታለሁ፣ ቨርቴክስ 3 ጊዜ አንድ ቆጥራታለሁ። ለዛ ሁለቴ ተቆጠረች ማለት ነው። እያንዳንዱ ዳያጎናል ሁለቴ ስለተቆጠረ n times n-3 over 2 አደርጋለሁ ማለት ነው። ኦኬ ለምን እያንዳንዱ ዳያጎናል ሁለቴ ተቆጠረብኛ። ኦኬ ለዛ ነው n times n-3 over 2 ነው ማለት ነው። number of all possible diagonals. A classification of polygons. Polygons are classified according to the number of sides they have. In table 5.2 below is a list of some common types of polygons and the number of sides of each polygon. So if the number of sides is 3, we call it a triangle. If the number of sides is 4, we call it a quadrilateral. If the number of sides is 5, we call it a pentagon. If the number of sides is 6, we call it a hexagon. If the number of sides is 7, we call it a heptagon. If the number of sides is 8, we call it an octagon. If the number of sides is 9, we call it a nonagon. And if the number of sides is 10, we call it a decagon. Okay? Now, exercise 15 in Nasra. Andanya, how many possible diagonals are there in a polygon of 80 sides? Okay. Okay, how many possible diagonals are there? Okay, are there in a polygon of 80 sides? Polygon ስንት ሳይድ ነው ያለው? 80 ሳይድ ነው ያለው። ኦኬ 80 ሳይድ አለው እና how many diagonals ስንት በአጠቃላይ ስንት ዳያጎናሎች መሳል እንችላለን እዛ ፖሊጎን ውስጥ? እንግዲህ አስቡ a polygon having 80 sides በጣም ትልቅ ነው። ኦኬ ስለነ ራሱ የምንጨርሰው ነገር አይደለም በእጃችን። ለዛ የግድ ያንን የሰራነው ፎርሙላ መጠቀም አለብን። ኤን የፖሊጎኑ ስንት ሳይድ ነው ያለው? 80 ሳይድ ነው ያለው። ኦኬ እና a polygon having n sides has n times n-3 over 2 diagonals. Okay, thus n 80 ስለሆነ 80 ሲባዛ በ80 ሲቀነስ 3 over 2 diagonals ይኖረዋል ማለት ነው። ኦኬ ይሄ ስንት ነው? በሁለት 1 በሁለት 40 40 ሲባዛ 80 ሲቀነስ 3 ስንት ማለት ነው? 77 ነው የሚሆነው። ኦኬ ለዛ 77 ሲባዛ በ4 308 0 3080 diagonals አለው ማለት ነው። ኦኬ a polygon having 80 sides has how many diagonals? How many diagonals can we draw? We can draw 3080 diagonals. Okay. ሁለተኛ what is the number of sides of a dodecagon? Okay ይሄንን ያው ኢንተርኔት ላይ ሰርች ማድረግ ነው። dodecagon የሚባለው it is a polygon having 12 sides. Okay 12 ሳይድ ካለው ፖሊጎን we call it a dodecagon. በሶስተኛ what is the number of sides of an icosagon? icosagon ደግሞ ይሄንን ያው መጽሐፍ ማገላበጥ እና ኢንተርኔት ሰርች ማድረግ ነው። እነሱ ካደረገን በኋላ it is a 20 sided polygon. Okay the number of sides for an icosagon is 20. Okay, አራተኛ look at figure 5.33 to answer the following questions. A. Name all vertices of the polygon. Well, all of the vertices of the polygon, that it is simple. But first, what is the name of the polygon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. If it's a six-sided polygon, what do we call it? We call it a hexagon. እና ያው የማሩን ካያችሁት እንደዚህ እንደ ሄክሳጎን የመምሰል ባህሪ ያለው እና ንቦች እንዴት ነው ጂኦሜትሪ ያውቃሉ እንደነንደስ ብለን anyways name all of the vertices of the polygon. The vertices of the polygon are A, B, C, D, E and F. Okay, these are the vertices of the polygon. Okay, B, name the opposite side of the line segment AB. Well, the line segment AB ማለት ይሄ ነው። ለዛ የሱ ኦፖዚት ማለት ነው the line segment ED ነው ማለት ነው። ኦኬ ለዛ መልሳችን ምን ይሆናል? ለዛ መልሳችን የሚሆነው the line segment ED ነው ማለት ነው። ኦኬ C, name all the diagonals that can be drawn from vertex B. ከቨርቴክስ B ተነስተን ልንስላቸው የምንችላቸው ዲያጎናሎች ማን ናቸው ነው። መጀመሪያ ልጠይቃችሁ ስንት ዲያጎናሎች መሳል እንችላለን? አሁን ይሄ ሄክሳጎን ነው። ሄክሳጎን 6 sided polygon ነው። ለዛ ከአንድ ቨርቴክስ ተነስታ ስንት ነው መሳል የምንችለው? n-3 ነው መሳል የምንችለው for a polygon having n sides
given a vertex, we can draw n minus 3 diagonals. Therefore, 6 minus 3 is equals to 3 diagonals. ስለዚህ ከቨርቴክስ ቢ ተነስቼ ማን እንደሆኑ ገና አላወቅኩም እኮ ግን 3 ዲያጎናሎች መሳል እንደምችል አውቃለሁ። ከ3 በላይ አይደለም ከ3 በታች አይደለም። ለዛ ከቢ ተነስቼ ወደ ኤፍ ብሄድ አንድ ዲያጎናል ነው። ከቢ ተነስቼ ወደ ኢ ብሄድ ሌላ ዲያጎናል ነው። ከቢ ተነስቼ ወደ ዲ ብሄድ ሌላ ዲያጎናል ነው። ለዛ 3 ዲያጎናሎች መሳል ይቻላል። ለዛ እነሱ ማን ናቸው? እነሱ አንደኛው ዲያጎናል ቢኤፍ አንደኛው ነው። ሌላኛው ዲያጎናል ቢኢ እሱም ሌላ ነው። ሌላ ደግሞ ቢዲ ማለት ነው። እነዚህ ሶስቱ ናቸው ዲያጎናሎች። ዲ how many interior angles does the polygon have? Well, a polygon having n sides will have n interior angles. አሁን ይሄ ሄክሳጎን ስለሆነ how many interior angles will it have? It will have ሳልቆጥረው it will have 6 interior angles. ለምን? ያው እዚህ ጋር 1 2 3 4 5 6 ኦኬ ከዛ ስንት ኢንቴሪየር አንግሎች አሉት ማለት ነው 6 ኢንቴሪየር አንግሎች አሉት ማለት ነው እና e name the polygon. What is a polygon? We call it a hexagon. Okay, 5.1.3 ገብተናል circles definition. What is a circle? A circle is the set of all points in a plane that are equidistant from a fixed point called the center of the circle. Okay, አሁን እዚህ ጋር center of the circle የምንለው ዋናው O ነው. Okay, O is the center of the circle and every other point of the circle is equidistant from O, and we call that distance the distance from the center O to any other point on the circle. That distance we call it R, which is the radius of the circle. Okay, now let's look at the note. አንደኛ a circle is usually named by its center. In figure 5.35, the circle can be named as circle O. ለምን ሴንተሩ የሴንተሩ ስም ማን ነው? O ስለሆነ ማለት ነው። we call this circle O. Okay. ሁለተኛ a chord of a circle is a line segment whose endpoints are on the circle. Okay. So in figure 5.35, the line segment AB and PQ are chords of the circle. Okay, let's look at the AB. Okay, AB, yes, correct. It's a chord. Why? Because the endpoints of the line they lie on the circle. And AB and PQ. PQ is also a chord. Why? Because the endpoints of the line segment PQ they lie on the circle. How about DE? DE is also a chord. Why? Because the endpoints of the line also lie on the circle. Okay, the endpoints lie on the circle. ሶስተኛ, a diameter of a circle is any chord that passes through the center and it is denoted by D. It is the biggest chord of a circle. Okay, for here since AB, okay, the line AB, we have said that it is a chord. Why? Because its endpoints are on the circle and it passes through the center also. Okay, through the center O. Since it passes through the center O, this line, the line AB, we call it the diameter. Okay, it is a chord and moreover it is a diameter since it passes through the center of the circle. አራተኛ, a radius of a circle is a line segment that has the center as one endpoint and a point on the circle as the other endpoint, and it is denoted by R. In figure 5.35, the line segments OA and OB are radii of the circle. Okay, radii is a plural form of radius. Okay, እዚህ ጋር AOን ብንመለከትና BOን ብንመለከት ራዲየስ ናቸው ነው የሚለው። ኦኬ፣ እና ሁለቱም ምንድናቸው? አር ነው። ኦኬ፣ ከኦ ተነስቼ ወደ ሲ ብመጣ እሱም አንድ ራዲየስ ነው ማለት ነው። OC is also a radius. ከኦ ተነስቼ ወደ ኢ ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ከኦ ተነስቼ ወደ ዲ ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ከኦ ተነስቼ ወደ ኪው ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ከኦ ተነስቼ ወደ ፒ ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ከኦ ተነስቼ ወደ ዜድ ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ከኦ ተነስቼ ወደ አሁን ራሴ በመፋጠረው ኤን የለም እዛ ወደ ኤን ብመጣ ከኦ ተነስቼ ወደ ኤን ብመጣ አንድ ራዲየስ ነው። ኦኬ፣ ON is a radius. Okay, ለዛ አምስተኛ, circumference of a circle is the complete path around the circle. The complete path around the circle, we call it circumference, and we will see in the next section or in the section after that how to measure the circumference of the circle. Okay, all right. Now እዚህ ጋር አንድ መጨመር የምፈልገው ነገር ምንድነው? ሰርክል ላይ ራዲየሱ የሁሉም የራዲየስ ርቀት እኩል ነው ብለናል።
ኦኬ የሁሉም የራዲየስ ርቀት እኩል ነው ለዛ ይሄ r ነው ማለት ነው ከሴንተሩ ተነስቶ ወደ ፖይንት ኦን ዘ ሰርክል ስለሄደ ኦኬ ጥሩ diameter ደግሞ ምንድነው ብለናል it is a chord okay that passes through the center of the circle ብለናል እና የdiameter length d በለው ኦኬ ከዚህ እስከዚህ ድረስ ያለው ምን አለው d በለው አሁን ካስተዋልን ከa እስከ o ያለው ምንድነው ራዲየስ ነው አንድ ራዲየስ ነው ለምን የራዲየስ ዴፊኒሽን ያሟላል ከo እስከ b ያለው አንድ ራዲየስ ነው ለዛ እሱም r ነው ማለት ነው ለዛ r plus r ስንት ነው 2r ነው 2r is equals to d ነው ማለት ነው okay diameter is equals to twice of the radius or this implies that the radius is half of the diameter እንደዚህ ብለን እናስቀምጥም እንችላለን okay now definition 5.12 an arc ምንድነው it is a part of the circumference okay the part of the circle determined by a line through the points d and e is called an arc of the circle in figure 5.35 we have arc dce arc dce የምንለው ከd ተነስቶ okay ይሄ ነው this arc we call it arc DCE ስንጽፈው ራሱ እንደዚህ ብለን ነው የምንጽፈው arc DCE እንልና እንደዚህ እናደርግለታለን ይሄ ማለት ይሄ ነው ይሄንን ነው የሚወክለው and arc DZE ደግሞ ይሄ ነው ከዚህኛው ይሄ ተነስቶ በዚህ በZ ተጠቅሞ E ላይ የሚመጣው ማለት ነው ኦኬ አሁን ቦልድ ያደረኩት ማን እንለዋለን we call it arc DZE እንደዛ D እናደርጋለን ማለት ነው Exercise 5 in እንሞክር solve each of the following problems አንደኛ in a circle of radius 3 centimeters a ምን ይላል draw a chord of 3 centimeters okay አዛ መጀመሪያ ሰርክሉን እንሳል ያው ሰርክሉ ራዲየሱ 3 ሴንቲሜትር ነው ስለተባለ መጀመሪያ 3 ሴንቲሜትር ነው መስለው 3 ሴንቲሜትር ማለት ይሄው እዚህ ጋር ይሄ ነው 3 ሴንቲሜትር ከዛ ኮምፓስ አወጣለሁ ኦኬ ኮምፓሴን አወጣለሁ ሴንተሯን አሁን የሳልቫ ቦታ አሁን ዶቷ ላይ አስቀምጣለሁ የመጀመሪያው ላይ ከዛ መነሻውን ጫፍ ላይ አስቀምጥና ያው መሳል ነው ማለት ነው ሰርክሉን ኦኬ ለዛ የዚህ ሰርክል ራዲየስ ስንት ነው ማለት ነው የዚህ ሰርክል ራዲየስ 3 ሴንቲሜትር ነው ማለት ነው ለምን ተለክቷል እሺ አሁን ያው ሰርክላችንን ስለናል ራዲየስ ኦፍ 3 ሴንቲሜትር ያለው then a ምንድነው የሚለው draw a chord of 3 centimeters okay አሁን ምን ስለው chord ባለ 3 ሴንቲሜትር chord ነው ማለት ያለበት ለዛ chord እንደምናውቀው ከሆነ the end points of the chord they need to be on the circle okay ለዛ ማስመሬን አወጣና የመጀመሪያውን ሰርክሉ ላይ አስቀምጥና ከዛ 3 ሴንቲሜትር እስከሚሆን ያው በሰርክሉ ሮቴት ማድረግ ነው ልክ 3 ሴንቲሜትር ስትሆን ሁለቱም ጫፎቹ ያው ማገናኘት ነው እነዚህ ከመጀመሪያው እስከዚህ ድረስ ማለት ነው ይሄ 3 ሴንቲሜትር ነው 3 ሴንቲሜትር ብቻ አይደለም አሁን የሳልኩት ምንድነው ኮርድ ነው እንዴት አወቅኩ because the end points of the line segment they are on the circle okay እቺን ፖይንት a ብላት እቺን ፖይንት b ብላት ከa እስከ b ያለው ርቀት 3 ሴንቲሜትር ነው እናውቃለን እሱ ብቻ አይደለም AB the line segment AB is a chord of 3 centimeters okay okay ለዛ A ሰራው ማለት ነው B ምን ይላል draw a chord of 6 centimeters so okay what can you say about this chord አሁን የሰርክሉ ራዲየስ 3 ሴንቲሜትር ነው ብለናል እና diameter ደግሞ we say that it is the largest chord እና 2 times r ነው twice of the radius and the radius is 3 centimeters which is 6 centimeters okay ለዛ diameter ስንት ነው 6 ሴንቲሜትር ነው okay አሁን እንግዲህ የተጠየቅነው ኮርዱ ርዝመቱ ስንት መሆን አለበት 6 ሴንቲሜትር መሆን አለበት since the diameter is the largest chord we are being asked to draw the largest chord and the largest chord is 6 centimeters and if it is the diameter it needs to pass through the center of the circle so we can simply draw any diameter and the answer will be correct ማለት ነው ከየትኛው ሰርክሉ ላይ ያለ ፖይንት ተነስቼ በሴንተር ውስጥ ካለፈ ድረስ ችግር የለውም እሱ ኮርድ ነው ኦፍ ሌንግዝ 6 ሴንቲሜትር ዋናው በሴንተር ውስጥ ማለፉ ነው አሁን ይሄ አልፏል ለዛ አሁን የሳልኩት በሰማያዊ የሳልኩት it is a chord ማለት ነው okay if እቺን ፖይንት c ብላት እቺን ፖይንት d ብላት okay the line segment CD it is a chord of length 6 centimeters ማለት ነው the line segment CD is a chord of 6 centimeters ምንም መለካት ራሱ አይጠበቅብኝም ማስመሪያ አውጥቼ CD 6 centimeters ምንም ጥያቄ የለውም C ምን ይላል what can you draw a chord of 7 centimeters well the answer is no ለምን the diameter we say that it is the largest chord and 7 is greater than 6 therefore we cannot draw a chord of 7 centimeters inside of a circle having radius 3 centimeters okay ሁለተኛ if in the following figure 5.36 okay this is 5.36
below O is the center of the circle, then dash A, dash and dash are radii of the circle. And the radiusoቹ እነማን ናቸው ነው? radiusoቹ AO, okay, AO it is a radius of a circle. BO is also a radius, CO as a radii, and DO is also a radius of the circle. Okay, pin and mocker, dash and dash are diameter of the circle. Well, diameter, it is a chord that passes through the center. Okay, therefore AD, the line segment AD is one diameter, and the line segment BC is also another diameter of the circle. Okay, so let's do question number C. Dash and dash are chord of the circle. Well, since a diameter is a chord, okay, ቅድም የመለስናቸውን እዚህ ጋር ማስቀመጥ እንችላለን ምንም ችግር የለውም። ግን another chord that we can come up with is AB. AB is a chord. ለምን chord ምን ብለን ነው define ያደረግነው? It is a line segment whose endpoints are on the circle። እና AB ን ካየነው ከA ይነሳል። A lies on the circle እና B ላይ ነው the other endpoint. B is also on the circle. Therefore, the line segment AB, it is a chord. And the other chord is CD. CD is also a chord of the circle. Great. D dash and dash are a pair of parallel lines. Okay. This question, to be honest, it's a little bit tough. Just አንድ ማለት የምፈልገው ነገር አለ። ኦኬ እቺን ለመስራት የትኞቹ ናቸው ፓራል ላይን? አሁን ዝም ብለን ስንመለከተው ከዚህ ሰርክል ውስጥ ፓራል ላይን የሚመስለኝ ግምት ነው። ኦኬ ማንንም ሰው የሚገምተው ነገር AB እና CD ፓራላል ይመስላሉ ዝም ብለን ስንመለከታቸው። ግን ማቴማቲካሊ ፕሩፍ እንዴት ነው የምናደርገው ነው? ኦኬ እንዴት ሹር መሆን እንችላለን AB እና CD ሚት እንደማያደርጉ? ኦኬ ለዛ ምንድነው የምናደርገው? እቺን አንግል ነው የምንመለከተው። ኦኬ እቺን አንግል እንመለከታለን። እቺን አንግል አንግል COD አልፋ ብላት። ኦኬ ካለምንም ጥርጥር አንግል AOB ምን ትሆናለች ማለት ነው? አልፋ ትሆናለች። ለምን? ባይ ቨርቲካል ኦፖዚት አንግልስ ማለት ነው። እሱን ባለፈው ለታ ፕሩቭ አድርገናል። ናው ከሲ እስከ O ያለው ርቀት፣ ኦኬ ከሲ እስከ O ያለው ርቀት ራዲየስ ነው። ለዛ R ነው ማለት ነው። ኦኬ ራዲየስ ነው። ከዛ ከO እስከ D ያለውም ርቀት ካለምንም ጥርጥር R ነው። ከA እስከ O ያለው ርቀት ካለምንም ጥርጥር R ነው። ከB እስከ O ያለው ርቀት ካለምንም ጥርጥር R ነው። ኦኬ ናው consider triangle COD. Now, okay, triangle COD ስንመለከት the length CO, okay, it is the same as the length OD. Therefore, we are considering an isosceles triangle. Okay, if it is an isosceles triangle, each angle x ከሆነች እቺኛው አንግል ማን ነው የምትሆነው? x ነው የምትሆነው ማለት ነው። isosceles ነው። ለዛ what is x ቢባል ምንድነው ማለት ነው? alpha plus 2x is equals to 180 ዲግሪ ነው ማለት ነው። ምንም ጥርጣሬ የለውም። ለዛ 2x is equals to 180 ሲቀነስ አልፋ this implies that x is equals to 180 ሲቀነስ አልፋ over 2. okay ለዛ x እንትነሽ 180 ሲቀነስ አልፋ over 2. very great. now consider triangle AOB. when we consider triangle AOB, እቺም ስለማናውቃት ያው y ላት ይችላልው። ኦኬ ለዛ አልፋ plus 2y is equals to 180 ከዛ ያው ሰራና ስንት ይመጣልኛል? y is equals to 180 ሲቀነስ አልፋ over 2 ይመጣል። ኦኬ ለዛ አሁን x እና y እንመልከት። x ማን ነው? 180 ሲቀነስ አልፋ over 2። y ማን ነው? 180 ሲቀነስ አልፋ over 2። ለዛ እኩል ናቸው ማለት ነው። እኩል ስለሆኑ አሁን ጨዋታው ይጀምራል። ኦኬ አሁን እዚህ ጋር AB እና CD ኦኬ ባረዝማቸው AB እና CD are they parallel or not ነው። እና ደግሞ CD ደግሞ እንደዚህ ብናደርገው ኦኬ አሁን እንግዲህ እዚች ጋር ያለችው አንግል ስንት ነች? x ነች። እዚች ደግሞ ያለችው y ነች። እና we know that x እና y እኩል ናቸው ተብለናል። ኦኬ አሁን እስካሁን ድረስ ምን ነበር ያለን የነበረው? x እና y ያው ኦልተርኔቲቭ ኢንተሪየር አንግልስ ናቸው። ግን ያለን የነበረው እስካሁን ድረስ ሁለቱ ላይኖች ፓራለል ከሆኑ ኦልተርኔት ኢንተሪየር አንግል እኩል ናቸው ነበር ያለን የነበረው እስካሁን ድረስ። አሁን ደግሞ the converse is it true? ምን ማለት ነው? ኦልተርኔት ኢንተሪየር አንግሎች እኩል ከሆኑ are the lines parallel? ኦኬ በተቃራኒው ማለት ነው። እና ፕሩቭ አናደርገውም the converse of alternative interior angles። ግን ለመጥቀስ ያህል እቺ kumans.com ላይ ያገኙት ነች። converse of alternate interior angles theorem ነው።
Okay, according to the converse of the alternate interior angles theorem, if a transversal intersects two lines, if it intersects two lines such that the alternate interior angles are equal, okay, meaning x and y they're equal, we have shown that they're equal, then the two lines are said to be parallel. So since x and y are equal, the line segment AB, okay, the line segment AB, it is parallel to the line segment CD. Okay, we know those two lines are parallel. So D dash and dash are a pair of parallel lines. The answer is AB na CD ነው ማለት ነው። ለዛ ግምታችን ትክክል ነበር ማለት ነው። ለዛሬ ነበረኝ ይሄንን ይመስል ነበረ እና ስልካችሁ በግራ በኩል ያሉትን የሚመስል ከሆነ በስታር 127 መሰላል ልትደግፉ ትችላላችሁ። ደግሞ ታች ስልክ ደግሞ ካላችሁ በቴሌ ብር መጠቀም ትችላላችሁ። ማለት 0996294242 አሁን እዚህ ጋር እንደምናየው ከሆነ ኔት እንደምንልክ ነው ያሳየን የሚችለው። አመሰግናለሁ። ላይክ፣ ሰብስክራይብ እና ሼር ማድረግ አይዘንጉ። እስከሚቀጥለው ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸር ሰንብቱ።